Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыдысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕххӕстбарджын минӕвар президенты цур Александр Матовников ӕмӕ Цӕгат Кавказы фарстаты фӕдыл министр Сергей Чеботарев. Республикӕйы хицауады хӕдзары сын уыдис сӕрмагонд ӕмбырд. Уымӕй уӕлдай ма Сергей Чеботарев ӕмӕ хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодтой дыууӕ хъӕууонхӕдзарадон куыстуаты Владка ӕмӕ Березка. Владкайы разамонджытӕ министрӕн радзырдтой фӕткъуытӕ вӕрӕн ног технологиты тыххӕй. Сӕ руаджы дыргътӕ бирӕ рӕстӕг нӕ сӕфынц. Уымӕй уӕлдай ма фӕткъуытӕ сты ӕнӕхимион буаргъӕдтӕй. Куыстуаты сӕ зӕрдӕ дарынц, ацы аз дыргъты тыллӕг 1000 тоннӕйы кӕй ӕрӕмбырд кӕндзысты. Березка агропромышленнон комплексы та суткӕмӕ бакусынц 60 тоннӕйы ӕхсыр. Уымӕй уӕлдай ма фӕнд кӕнынц цыхтыты ног хуызтӕ кусыныл дӕр. Туаг ӕхсыры продукттӕ уадзыны проект дӕр рахастой министры размӕ.